मेरे पास है यहाँ पर TISF का कन्वीनर मिस्टर उत्तम त्रिपुरा, यहाँ पर और एक हमारे joint convener mister Joydeep Sinha और हमारे मेंबर्स। तो आज हम प्रेस मीट करने का मेन मोटिव हमारा यह है कि 15 ऑफ मई को ICFAI से दो स्टूडेंट्स अपनी क्लास ख़त्म करके घर जा रहे थे। तो 15 को उन लोगों का एक एक्सीडेंट हुआ। एक्सीडेंट वो ICFAI का ही एक बस, बस नंबर हम ऑलरेडी जानते हैं बस नंबर, और ICFAI का ही वो दो स्टूडेंट भी है। स्टूडेंट का नाम है हाथाई देवबर्मा और राज देवबर्मा। दोनों को ICFAI का ही बस पीछे से आके उन लोगों को पीछे से धक्का मारा और वो लोग गिर के उन लोगों का मतलब बहुत बुरा प्रॉब्लम हो गया और बहुत बड़ा इंजरीज भी हो गया। अभी वो दोनों कोमा में है, ट्रॉमा सेंटर में है। वो दोनों अभी भी बहुत सीरियस इंजर्ड है। और उसके बाद ICFAI का जो बस है वो तुरंत भाग गया, on the spot उन लोगों को एक्सीडेंट करके भाग गया। और उसके बाद हमने ICFAI को कहा कि ये बस उन लोगों का एक्सीडेंट किया है, उस बस को पकड़ो और उस बस के ऊपर कार्रवाई शुरू करो, लेकिन उन लोगों ने नहीं किया। और अभी तक उन लोगों ने कुछ एक्शन नहीं लिया अपने ICFAI की जो यूनिवर्सिटी है वहाँ से। हमने ऑलरेडी उन लोगों को नोटिस भेजा है कि आप लोग एक्शन लो, क्योंकि ऑलरेडी बस का नंबर सब पता चलता था और जो स्टूडेंट्स है वो भी ICFAI का स्टूडेंट्स थे, तो फिर भी एक्शन नहीं लिया। तो अभी हम ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द एक्शन लिया जाए ICFAI university से, और अगर नहीं लिया तो हम बहुत बड़ा एक प्रोटेस्ट करेंगे या फिर हम उससे भी बड़ा स्टेप लेंगे उन दो स्टूडेंट की सपोर्ट में। तो बस यही, इसके लिए आज हम ये प्रेस मीट किए। No phaimanjakma bagwi chwng tini TISF ni bisingtwi kaisa press meet ma ringkha. O ringmani karon wngkha kaisa phainai 15 tarikh o chini TISF ni member no ICFAI ni unit ni borokno ungkuluk twi phaiwi ICFAI ni bus thutai kwlangkha. O thutaima pore o bus kharwi thangkha. Kharwi thangma pore o chwng bus ni pura details rok mankha. Hinkhe details rok manwi chwng already ICFAI authority no sakha je noni college ni student no, noni college ni no bus thutai kwlangkha. Omo twi norok kaisa action khaidi hinwi. Aboni pore borok kunu action khaijakya, 16 tarik wngmani naidi, 15 tarik wngmani, tini bwswk baluk tongkha, haiphano se borok action naya. Hinkhe chwng obono sana naio, dakti dakti action khaitu, action khaiya khe chwng already 23 tarik o case kaisa file khaikha. Case file khaimani pore bo chwng ICFAI no already borok samani pore kunu khailiya, hinkhe chwng case file ma khaikha badhyota tongwi. Kintu tabukbo jodi borok action naya khe chwng teibo kotor andolon khai mano. O student khoroknwi je accident wngnai khoroksa khai Hatai Debbarma tei khoroksa khai Raj Debbarma. Borok wngmani hwnkhe Holy Cross laiwi Kotiksora lamao wngo accident khaijak twlangjago. Borok tabukbo GB o khoroksa admission tongkho trauma center o. Omo twi ang ICFAI authority no sanai dakti action khaidi hinwi. Jodi action khaiya khai chwng badhyota tongwi kotor choba phano khai ma thangnai student pokhe twi. Tangwi hinkhe chwng already buma bupha rok chwng bai malaikha, guardian rok, guardian rok bo onek chwngno sakha, omo twi action nadi hinwi. Already chwngno email o khaijak bupha, je chwlani bupha. Aboni twi ang sana ICFAI authority no dakti dakti khe norok o problem borok solve khaitu. Jodi solve khaiya khe chwng ICFAI no phano dorkar nangkhai andolon khai phano bondo phano bondo khainai try ma khainai haise. Bebani ang ICFAI authority no sao dakti action nathu. Aboni bisingo chini TISF ni bisingtwi oro chini oro phai sokphaikha tini press meet ni bisingo ang tongo sai paithang Agartala convener, hinkhe oro tongo joint convener Rahul Noatia, chini joint convener tongo Joydeep Singha, ang Uttam Tripura, chwng tei chini member chwng. Bo class o pori tongbai abo? Bo class bo semester. Bo semester. Bo semester and bo department course. Chini semester details o ase. BBA department. BBA. Kami. Kami to Borok khe bike bai da ma. Borok khe bike bai phaio. Bike bai phaima ta kami already chini oro report tongo. Kami khe Bati Potiksora kami. Bati Potiksora chini oro already FIR joto kuti copy tongo, nono copy nakhai copy nai mano.